Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat rukyah dimanapun berada semoga selalu sehat walafiat dan selalu dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Kenapa anak-anak dilarang -anak berkeliaran di luar rumah menjelang maghrib? Dan jendela serta pintu rumah sebaiknya ditutup dengan mengucapkan basmalah karena menjelang maghrib setan dan jin berkeliaran untuk menyakiti bayi. Anak-anak, dan juga mencari perlindungan di rumah-rumah yang masih terbuka pintu dan jendelanya di waktu maghrib. Hal ini sejalan dengan hadis Nabi yang berbunyi. Dari Jabir bin Abdullah, Rasulullah bersabda, jika malam mulai datang atau datang waktu sore kepada kalian, maka tahanlah anak-anak kalian, karena setan berkeliaran pada saat itu. Jika sesaat waktu malam sudah berlalu, maka biarkanlah, tutuplah pintu-pintu, dan sebutlah nama Allah karena setan tidak dapat membuka pintu yang.